Buenos días, señores padres de familia. Sí, para mí siempre es un gusto inmenso trabajar con ustedes, esperando pues que estén bien en su casita junto a su familia. Sí, el tema del día de hoy es un juego tradicional como es el gato y el ratón. Sí, para este juego vamos a jugar en familia. Sí, entonces voy yo a hacerle memorizar a la niña para participar, ¿no? Vamos, yo voy a participar. Ratón, ratón, ¿Qué quieres, gato ladrón? comerte quiero. Cómeme si puedes. ¿Estás gordita? Esa es mi punta de mi rabito. Muy bien, eso es lo que tienen que decirle para que le siga, ¿no? El gato al ratón y así sucesivamente. Usted va a participar de gato, póngase afuerita. Usted de ratón, usted tiene que correrse para que la ñaña no le coja, ¿ya? Venga, por favor, ayúdeme usted un poquito con la mano porque estamos solo pocos personajes. Muy bien, ya. Yo le voy a decir en vez del niño, ¿ya? Entonces, te digo, tú, di, Ratón, ratón, ¿qué quieres, gato ladrón? comerte quiero. Cómeme si puedes. ¿Estás gordito? ¿Eres gordito? Hasta la punta de mi rabito. Corra, mijo, corra, corra por allá. Sígale, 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 sígale. Corre, corre, no te dejes coger. Entra, entra acá. Corre, corre, corre. Entra, entra. Cógele, cógele, cógele. Sigue, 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 síguele, síguele, Noelia. Síguele hasta coger. Cógele, cógele rápido, cógele. Eso, muy bien. Muy bien. Ya, venga para acá. Eso es lo que va a ser la actividad de señor padre de familia con su niñito. Entonces, me envía un pequeño video, ¿no? De la actividad. Eso nomás. Gracias.